Main kerupuak lah. Ih, pun dapek lah. Dapek lah iko dah. Iyo ndak taraso lah 77 tahun pulo merdeka. Ndak sio-sio perjuangan den sisuak. Tapi itulah. Ndak ado maraso kemerdekaan tu lah. Hai, hai. Tapi kemerdekaan itu milik orang yang berduit kalau kini. Kalau awak ndak pitih, ndak bisa merdeka takah. Untuk marobuik kemerdekaan ajo titiak darah dulu. Buliah kan agak, itulah. Kayu alo kah? Lek, lek. Maroko yo ajo kini ndak juo. Bendera tu tunggik kan. Cek murah, mano kak bendera ni juo kak. Eh, ampun nang iklan. Kak nak juo susah jo. Tisuak, badarah-darah no kan iko ko ndak, mano kan ajo ndak juo. Amo kasadon. Lantu ndak nuduk. Pantang-pantang den ajo. Hai, hai, hai. Kok nih sasis? Caro ni barang ado. Pak. Iyolah, gaek badan. Cemporong angek, alah karaso rokok lai kah. Iya. Hah? 77 tahun merdeka. Tapi memalukan zaman kini. Polisi tembak polisi. Tersangka polisi, korban polisi, di rumah polisi. 17 Agustus 1945. Gusah tangis akan haru bahagia, seakan pergi meninggalkan lara. Buanglah sampah pada tempat. Salah, salah, salah. Oi, ulang baliak. 17 Agustus 1945. Gusah tangis akan haru bahagia, seakan pergi meninggalkan lara. Janganlah engkau selalu menangis, wahai Ibu Pertiwi. Segenap jiwa, raga, dan tumpah darah ini kan kupersembahkan untuk negeri ini. Merdeka. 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 Ai, nak ka dimakan dek. Urang lo, aduh, aduh. Aman, aman, aman. Ko bisa, ko boleh lah kita panjat kan. Ih, somuik ah. Tek baa somuik batang ah. Lah jadi makan lai awak lo kanai somuik. Ado nan rondah muko ko. Malah diambiak ko. Masak lai ko. Ko lah, ha. Punyo. Somuik iyo baru dah. Habis. Sonang ati ni, bendera bah, bendera merdeka lah umat tak ado bendera terkobakan jo, cik murah harga benderanyo kak. Upacara kok mau. Kepada Sang Merah Putih, hormat, gerak. Indonesia tanah airku, darah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku, semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, untuk Indonesia Raya. Indon. Tegak, gerak. Ngang. Ang demi lah, demi upacara lah, bedang. Tanggal 17 Agustus kini nang ah. Hari Merdeka Indonesia lah, bedang. Hah, ente juo dong, ha. Tanyo den ciek ka mak lu, ah. Angan tanyo. 17 Agustus tu tanggal bara? 17 Agustus. Hah, tanggal bara, Mak? 17 Agustus tanggal bara, so, eh? 17 Agustus. 17, 17 lah, dang. Dia bilang pangengan. Iyo, ndak sakolah, ah? Hah? Eh, tamatan S1 dengan Mak, S1. S1 ang tu? Yo. Baliak iko barang, ya? Eh, tak obeh dah, dah. Iko ni ndak ado. Iko ndak ado. Lo be? Banyak. Hah? Banyak dalam lah. Kan ciri isi, eh. Ulang. Ha. Kini ko iyo satu ang Pancasila lo parang. Ai. Ah, cucu bodang baco Pancasila. Pancasila. Ha. Satu. Oke. Oke. Ketuhanan yang Maha Esa. Ah, kasantiang ang dah. Ah, mak, ah, duo. Salah. Duo. Dua. Ah, iko, iko nah si utak ah. S1 ko. S1. Iko nah, tapi ijazah ndak baguno lah. Tu jadi mungkin macam. Ah, pai ka ma leh? Rencana den ka itu, pai satu lomba 17 Agustus. Aduh. Tapi langkah den ndak pandai dah. Pandai langkah. Ah. Sedangkan porang ajo den pelatih dang ko. Porang den pelatih dang ko. Melatih tu ndak pandai den. Sama jalan mode ko tu. Ah, itu kaki lah konai tu. Ah, kini baa ka bisa ka namo latihan dak? Ada, ada. Ah, tu. Mah. Let's go. Pi latihan. Dah. Mak. Ah. Den tagak juara, Mak. Walaupun den ndak soto porang-porang tu kan, den tagak juara pokok. Julik, Indonesia ko merdeka. Ah, iyo itu. Paling indak kalian, kalau ndak bisa kalian untuk menghormati, setidaknya menghargai itu, ah. Den kalau ndak monang den, Mak, den tuntuik tengok den, Mak. Tuntuik dang sampai ka negeri Cina ke tuntuik dang. Ah. Ah, sekolah tiang ni, ah. Ah. Lah. Lah, ibu, ah, kalau tem malu, cuka ruang, ah. Cuka ruang, ah, karuang bawah. Ah, buka lah. Ah. Weh. Karuang, ah, nang bawah itu. Karuang, karuang padiam mak den, maliang. Iko ka karuang, ah, iko ka. Tu, ma karuang? Ah, ko karuang, ha. Ha, ko, ah. Kalau untuk latihan iko, kalau untuk pacu itu. Ha, kalau untuk latihan iko karuang, ah. Lah. Ah. Ha, lah. Ha, cubo dah. Ah, pamanasan lo, kalau ndak pamanasan lo, encok katanya. Ah. Alah, mulai lah, leh. Mulai lah, siang subuh jaga ruang lah, bah. Latihan tu, ah, tu dipandang ibu dua. Mamak, ni dah siap, Mak? Hah? Siap. Ngang, Bili. Ah, itu karuang, olong. Tu cah. Belum pernah 17 Agustus, leh. Iko cubo baru. Iko cubo baru? Yo. Ah, semangat, Tik. Yo, oh, yo, kaki, ah. Ciek kaki. Kedua, nah. Tu. Ah, tu, ah. Kobek. Ah, lah dah. Ah, tu. Cipingkang tu, ah. Mancok-mancok langkin. Kemah. Lumaranyang. Ah, tu agak 10 kali ah tu. Baru lah tu, anu, tu wati gua. Ah, tu ah. Roi. Ah, mantap. Jatuah dah nama. Oh, lun manganga le lah, lah jatuah. Ketek bona karuang ah. Ah, untuk latihan itu, karuang untuk pacu iko, itu untuk latihan. Deh. Ah, kini, kan lah dapek caro urang tu lah. Ah. Caro manyusun kaki, tangan di pinggang, kan lah bedang. Lah. Ah, kini, cukup rupuak leh. Cukup rupuak. Oh, tonang ajo lang. Alah, alah, buka, buka, buka karuang lah. Ah, karuang buruak kah? Mano? Ah. Iko latihan sampai nan sondek latihan dulu. Ah. Ah. Ah, itu latihan lah. Ya, buliah je pacik tunggak tu lah. Yo, tolonglah bajalan, Mak. Dak ado, dak ado. Itu latihan lah. Baa nak turun ni, Mak? Ah, akai lah dang surang. Hanyo itu latihan lah. Tombok dang tu. Den bawa porang siang. Den bawa porang ka Suria tadi siang ah. Ka bawah paja deh. Ah, lah duduak mah. Ah, lah dapek santiang dah. Lamo tio majang dah. Atu nyo dah sabi tu dah. Awak nan paling partamo nan abi tu dah. Kalau dulu, payah. Kalau dulu, kalau nan payah, payah lah nan porang leh. Pado itu. Hah. Porang ucik tembak jo nyo ko. Kapalo nan ngongok poi nan dah. Makan karupuak jo nan suruah nan payah. Mun tamak rongok den lu deh. Hah? Rongok lu. Abi rongok den. Ponek ang bongok, kiduang kalanciri ang bongok. Ha. Baca rongok den ciri. Ha, tu. Makan karupuak ang lu. Najar ang ko. Stek lai. Alun juo, itu jo, urang parang Balando sisuak. Amin. Ai, santiang, ayo duo kali deh. Satu, dua, tiga, mulai. Ah, itu latihan workout kalau aku. Bah, tambah tinggi, Mak. Ah, ini itu. Ah, itu taruih lah. Baca dulu sampai. Eh, pokoknyo angkek tangan lah. Itu caronyo. Ha. Ha, ha, ha. Buliah angkek tangan. Ha, ndak buliah angkek tangan lah. Ha. Ha, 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 ha. Ah, main kerupuak lah. Oh, kau main bola, ha, Din. Ha, ha, ha. Ah, ih, pun dapek lah. Dapek lah iko dah. Ha. Dapek lah tu dah. Iyo, itu latihan workout pacu kerupuak yang nomor satu. Asep Tumpul. Nah, itu ninyo dah. Ha. Iyo, itu ninyo. Akhirnyo alih. Nyo ado ciek puncak acara, Mak. Godang hadiahnyo. Baru takona tu. Baru takona tu. Yo, hadiahnyo Honda Beat plat putiah. Honda Beat baru. Ah, itu dia lah satu, jan satu ulang leh. Nih, tagak soto lo, Den. Ah, Den, baca dulu. Nyo baca dulu, Mak. Oh, Mak. Beat, kalau Beat plat putiah kah? Iyo, Beat plat putiah, ceknyo. Baca dulu, ah. Ah, rukuak, Mak, mode ko. Rukuak. Ah, sudah, Mak, rukuak kan, kan puta-puta kan. Ah, tu. Ah, Mak, baik gerak jalan mode ko, ah. Wah, habis tu. Ngerti? Lai, lai, lai. Ah, sudah. Ah, taruih. Alun lai kah? Alun koniang lai kah? Taruih. Ah, tu. Taruih. Tu. Oh, alun lai. Oh, alun lai. Alun lai. Oh, lah dah. Lah, gerak jalan lai, gerak jalan lai. Gila, kai. Ai, ko. Kai bolong den poi lai. Makan ko, makan. Weh, olong. Anjing, tido den abih ni. Tanggal 17 Agustus kini nang, ah. Hari Merdeka Indonesia, bedang. Nah, kita jumpa dong, ah. Sampai padam. 17 Agustus susah nggak, bro, nama warga?